Welcome back to my channel. Haino hai lamsok phiro norokno ani vlog o. Hwnkhe norok jotono kaham no tongkhna hinwi kha khlaio ang. Hwnkhe ang nijebo kaham no, norok nugwi mankha na ang airport o ani bwsaino nairwgwi hormani. Aboni yagulo ang ani para o thangkha, ang aro horni hotam thukha. Hwnkhe aro thangmano ang vlog khlai manliya, tamni hwnkhe bo watwi rok wawi mobile o battery kwrwi khe aboni bagwi ang vlog khlai manliya. Hwnkhe vlog rok dati ri manliya, aboni bagwi ang norokno nakar sano. Hwnkhe ang tini hwnkhe nogo sokpaikha, hwnkhe ani bwsai bo kam kwrwng khaino bini posting o sogwikha. Hwnkhe norok ani thanai vlog o mar kheno hamjakmung rwkha tei ani nukhungno blessing rwkha, aboni bagwi ang norokno paiphlaiya paiphlaiya ani bwkha bai hamjakmung rwo tei hambai rwo. Norok ano aswk khe chubamung rwui nailaikha ani vlog no, hwnkhe tei ani kha belai kheno tongthokjak. Aboni yagulo ang tabuk hwnkhe ani vlog no chaya sak naidi tei hamjakmung rwdi ano, hai kheno agi rwma hai kheno tabuk bo amo hai kheno hamjakmung rwdi, tamni hwnkhe norok ani bwsaino to nugwi manglak, tamni hwnkhe bo bini posting o thangjak ba, jephuru bo phai aphuru ani vlog o haino hai bono nukphinai, hwnkhe bini sak sori rok kaham kwrwng khe tongna wngthung, ang abono wish khaio, tamni hwnkhe sak sori kaham wngkha se bo duty o thik mote duty khlai manai, haiya da, aboni bagwi wish khaio. Hwnkhe norok bo ani bwsaini bagwi pray khaidi, bo aro sak sori rok kaham kwrwng khe tongmanani wngthung. Borok to sara din se kosto khe duty rok ma khlai, haiya da, aboni bagwi ang tini khe belai kheno bwkha srangya wngwi tongo. Hwnkhe ang tini kisa beraina thangwi tongo norok ani vlog. Ba, chwla bo ham dokha ta. Do phaidi, him phaidi, him phaidi. Comment share khlaidi. Tai naibai bo tang. Hwnkhe? Tai tma? Tai kunu kwrwi kha. Ma ban kusu jo. Tholai khe kwtwi chana hari hamjak nadi ko. Do, ang saya kha saimya. Kono go khum barbai man. Khum gunthu naithok khe bar. Bwsa ma tong thang se thang se. Ani ang. Oro oro jabu bu ni haba. Soman wngya hai ta. Patala. Twi de phai nang ora sumani no. Ha? Omon bokso da twi phai. Oh. Ringya. Ni bo matago. Ni bo matago. Age sung galang mani ke. Diploma. O, oro, oro, bere de. Yanga, yanga. Mukhna. O, basa, ni video khlai daga. Sikla phuru. Hi, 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 hi. Mui ko boot. Nai jamane ki boot. Nai jamane ki churel. Sikla phuru swngnai bagwi ta khe kok thunai ma kok na diko. School pori khe nya. Priyanka, abo Priyanka, Priyanka, video khlai Priyanka. College kakha ma kaijak kha. Engka bo tang no somoi ya, swrwng ya, mai ya. Oi, thangka no. Ta kunjak no da. Sikla tongma rok swrwng bai di do. Ang hai tang mani. Obo khe kaijak thang thang. Chwng tabuk thepung chalai thepung. Thepung chalai thepung. Yan hal dadu kisa. Buka rodi yang. Iko tem khasa. Oi. Rodi. Rodi, hai chaka di. Oi. Dol dol khe sakha si thepung bo thogo. Takle boson pui lang sinai sin. Tisa di do cameraman. Tisa di baba. Biyang bo thok.